wabarakatuh. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الصحة والعافية، الإيمان والاستقامة والعبادة. الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه، وبعد. Alhamdulillah, syukur dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita temu dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam atas junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Sudah belum salam tadi? Salam tadi sudah belum? Sudah. Salam tadi sudah belum? Alhamdulillah, kita meneruskan materi pelajaran kita di bidang ilmu fiqh. وقال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين، يقول: فصل: أسباب التيمم ثلاثة: فقد الماء والمرض والاحتياج إلى لعطش حيوان محترم. غير المحترم ستة: تارك الصلاة والزاني المحصن والمرتد والكافر الحربي والكلب العقور والخنزير. Sehari ini kita masuk kepada pasal bab taharah sampai kepada bab tayamum. Tayamum ini kedudukan dio, Bapak Ibu, sebagai istibahati salah. Jadi tayamum ini dio, fungsi dio penggenti. Jadi fungsi dio ini alat modal untuk melakukan salat dan lain-lain. Kedudukan tayamum bukan sebagai raf'ul hadas. Jadi kalu dio mandi wajib samo ngembek wudu, itu kedudukan dio raf'ul hadas, ngangkat hadas. Tapi tayamum ini istibahati salah, untuk alat dionyo ni dak ado boleh semayang, dio ni dak boleh solat, dio ni dak boleh ngaji, dio ni dak boleh tawaf. Sebabnyo dio dak punyo wudu. Sangkan dio ni dak pacak ngambek wudu, ado sebab. Sehinggo dengan sebab itu dio dak pacak ngambek wudu. Gara-gara dak katik wudu, jadi dio dak pacak semayang. Supayo dio pacak semayang, nah, dionyo tayam. Nah, jadi kedudukan tayamum listibahati salah, modal untuk diperbolehkannyo solat. Kalu yang lain, نويت رفع الحدث الأكبر عن جميع البدن فضلا لله تعالى. Sajoku mandi wajib ngangkat hadas besak karno Allah. نويت الوضوء لرفع الحدث الأصغر فرضا لله تعالى. Sajoku ngambek wudu untuk ngangkat hadas kecik karno Allah. Nah, tapi kalu tayamum, نويت التيمم لاستباحة الصلاة. Sajoku ngambek tayamum untuk diperbolehkannyo solat. Nah, jadi kedudukan dio bukan sebagai ngangkat hadas. Dan caronyo, baik sebabnyo dio karno katik wudu atau sebab dionyo dak pacak mandi wajib, ketiko itu tidak bisa terlaku, dio tidak bisa solat. Biar pacak solat, dio tayamum. Caronyo tetap dengan satu caro. Bukannyo ibu bapak jangan ado gambaran ngembek tayamum itu samo dengan wudu, idak. Tayamum tu samo dengan mandi wajib. Karno mandi wajib musti basah galo seluruh badan, sehinggo lolok ni tadi dilok-lokke galo di badan. Idak. Ye dak, lebu ni tadi no disimbai sebadan, Dak ado, sesuai dengan aturan. Di zaman Rasul, ado sahabat ngelundung di pucuk pasie. Oh, ngelundung. Oh, ji Nabi ngapo? Genti mandi wajib. Ah, ji Nabi dak ado mak itu. Ajo saro mandi wajib ngelundung pucuk pasie. Makai sagon, makai apo tu? Yang jo isa Tenggiling. Tenggiling. Yang putih tu, dari beras. Sagon gulung. Aku, oh, betul, tak itu. Samo bae, ado kaifiatnyo. Jugo ngembek tayamum tu idak samo mak ke wuduk, ke kumur. Dak kano lebu tadi nak diembek, nak dikumur. Bukan ngumur sagon. Idak. Ado kaifiat. Kaifiat ini harus dipelajari, dak pacak idak dipelajari. Sebab-sebabnyo boleh tayamum jugo musti nak tau. Dak ado tumpak nak digawe ke. Nak tau sebab musababnyo. Jangan salah. Nah, sangkan terjadinyo tayamum, asbabut tayammumi salasatun. Penyebab terjadinyo ngawekan tayamum itu, sangkan tayamum tu digawe ke, sebabnyo ado tigo. Faqdul ma. Yang pertamo, dak betemu banyu. Nak ngembek wudu atawa nak mandi wajib, katik banyu. Nah, ukuran katik banyu ini ado ukurannyo. Ukuran katik banyu ini ukurannyo jarak kosor. Ado yang lagi ngatokan digutuk ke batu. Misal tegak rumah Cek Hoi ni nah. Sawat ke batu keluan tu. Nah, sejauh apo kito ngutuk, awasi batu nyampak tu. Sampai lagi kito tegak ngancap ke batu tu, ado dak banyu? Kalu sampai situ dak betemu banyu, boleh tayamum. Ado mak itu. Ado yang ngatokan selagi dio nyo pacak diancap, jarak kosor. Jarak kosor tu yo kiro-kiro Palembang berapo mule. Nah, sepanjang itu betemu dak banyu? Kalu masih pacak diancap banyu, masih tetep dio nyo tayamum. Ado yang macam itu pendapat. Nah, ini alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Untuk di Palembang ini dak berlaku. Untuk di Palembang dak berlaku. Kito alhamdulillah, banyu masuk. Banyu sungi besak. Alhamdulillah. Untuk perkaro di Palembang, untuk sikok ini mungkin agak sulit. Untuk dak pacak kito ngukur, misal, maaf ngomong, nak ambek banyu ngulu, tumpak tangi subuh, ni, bocor bak, retak, habis. Nah, sudah. Ambek tayamum gedek, dak boleh. Rumah dulur ado sebelah. Ketok ngawang. Oh, langgar ado, numpang ke langgar. Jadi, Palembang dak pacak. Dak ado terumpak ngukur di rumah banyu tadi retak bak tadi ngejut kan. Kito dak tahu, mungkin ado gempo lah macam sehinggo apo retak, atau mungkin wallah alam lah. Atau kebenaran banyu tu banyak, tahu-tahu tikus mati, sehinggo nak ambek banyu ngulu dak pacak. Ha, itu namonyo faqdul ma. Tapi dio idak pacak. Anu kito nak, no, ya Allah, gila pukul 4 atau jam 5, banyu katik, sudah ngidup ke motor atau naik beca pergi ke rumah dulu. Ha, selagi kito ngapo je ngejut subuh hari datang ni, nak ambek wuduk, banyu habis, bak teretak. Ha. Ha, jadi sebab pertamo faqdul ma, dak katik banyu. Yang keduo wal maradu, sakit. Sakit yang dionyo idak boleh keno banyu. Kalu dionyo keno banyu, mudarat untuk diri dio. Nah, makno sakit ini, baik dionyo sakit sekujur badan atawa sakit pado tempatnyo. Kito ni misal tangan kito nyekel lading, atau kito nyekel bulu di belernyo. Inget beler? Tebeler. Ye, tetarik. Jadi tecekel bulu, nah, di belernyo. Ha, atawa kito tu nguluk layangan, ditarik wong. Nah, galak tangan belah, nah, itu beler. So Palembang beler. Atawa kito, pokoknyo walhasil, walhasil, ibu, bapak, pado tempat yang kito musti keno banyu wudu, atawa tempat yang harus basah, kareno harus keno mandi wajib, idak pacak. Ngapo jolo ini? Ngapo, Cak? Dak saro kagek. Dak tau ibu kau. Pake duit dio be dukin. Ya kagek be lah, kagek malem. Malu aja. Nah, jadi, misalnyo ke lading, tatu. Jadi tangan kito ni, nah, keno tatu ni tadi, misal dijahit, atawa bebala nangkis, keno sini. Alhasil, ibu, wa ma'nal marad, wa makna sakit, tempat itu idak boleh keno banyu. Misal dijahit, kalu keno banyu dio ni medok, atau lah lambat baek tatunyo, nah itu termasuk sakit. Jadi makna sakit tu bukan sakit gelegesan. Dak ado musti nak sakit gelegesan. Oh, kalu keno banyu tu tegeger. Ye? Ha. Apolagi gigi palsu, beradu. Tak tok, tak tok, tak tok, tak tok, tak tok, tak. Lobo. Kalu keno banyu, ha, itu marad, namonyo sakit. Atawa dio nggak bisa kena air, misal tecucuk di tangannya. Make apa itu? Impus. Nah, impus. Impus atau walhasil marad, bimakna marad, terhalang banyu untuk nyampe ke tempat itu. Nah, itu artinyo ibu harus tahu dulu, aku ni nak ngawe ke tayamum ni apo, sangkan ngapo? Sebab aku ni nak tahu dokin. Dak ado terumpak ngembek tayamum. Nah, model faqdul ma tadi. Faqdul ma tadi untuk di pesawat. Nah, pesawat men nyarinyo nak metu dari lawang pesawat, nyari banyu. Nanti ke punah. Dak ado metu lah, bila dia ngawas bawah itu. Ya, sampai apa idak? Ya Allah, nak silemnyo. Ha. Ado Cik Iti, ado Cik Iti jemaah aku haji. Duo ngelantak ubat tedok ni. Apo dio? Antimo. Duo. Masih metu keringet mak jagung. Ho, sehinggo dio terumpak duduk pesawat, jajak 9 jam ke Jeddah tu. Begerak idak, besuaro idak, kuyu idak. Mahap ngomong, wong lamo, Bu, dak kalu metu jauh. Tumpak metu rumah, naik pesawat, pegi-pegi haji. Hai. Jauh sian ke Nabi, you know. Hinggo AC tu, mau pesawat Saudi. No, keringet masih metu. Sangkin mikir ke. Asa men nyampak sikil apo, sampai Jeddah tu, ya, bangsa dong ado jual opak, sedekah opak. Sangkin senang ni tadi. Jelegup, alhamdulillah ya Rasulullah, sampai. Alhamdulillah ya Allah. Rasonyo. Bukan kelemahan, Bu, bagi kulu kili pesawat, tir-tiran jugo. Biarpun parak sini lah, apo yang paling parak ni ke Jambi. 40 menit, 45 menit lah. Pokoknyo lahat pesawat kupu-kupu itu. Wih, gini, gini, gini. Nah. Dan ni kalu keno teneng macam mak duduk di rumah ni lah pesawat tu. Tapi man giliran dio betemu awan, betemu angin, neng, neng. Ai. Set, uji turun dikit tu, iseng uji hati. Hah? Terbayang lah, dak betemu lagi. Pesawat, Bu. Bunyi be, bingen, mahap ngomong awal-awal, lom kalo naik pesawat bingen, jadi ambokan nian. Kami nak Jakarta naik pesawat. Jadi ambokan nian. Bangsa yang takut pesawat itu, Bu, biarlah adanya naik mobil 17 jam, 20 jam itu. Aku biarlah mobil be daripada pesawat. Kito lebih parak bicik nak mati nian, nek dak anu. Nah, yang tambah ke Amerika tu, 18 jam, 20 jam, ya Allah, Rabbi. Bangso naik pesawat, nyerangke 8 jam, turun netak. Turun ngiris, Ibu. Sangkin tadi. Men ana idak, tumpak naik pesawat gerak, pejam kelau, ji mato be, sudah kau. Ha? Tiduk, tiduk. Cuman tiduk tu idak sentoso bae. Man kanan kiri ni, murid dewek, jemaah dewek, bini, anak, lemak nyenderi baunyo. Men sender bini wong bedepak. Lah kito tiduk dak ado sepiro. Ha? Eh, ji bicik ini ladas. Kau kiro bau 12 ulu apo ini lah. Iyo. Nah, faqdul ma di pesawat itu dionyo masuk di hukum faqdul ma, dak betemu banyu. Karno kalu kito nyampak ke banyu, keno kabel di pesawat itu, sepesawat itu tahlil. Tahlil galo. Kecik-kecik urat saraf pesawat itu. Segalonyo make kabel galo dio tu. Menghidupkan ini bekabel, micit ini bekabel. Ye? Nah. Mako itu ado kiai pendapat di Palembang ini, kalu wong di pesawat itu, dionyo ngambek hukum najis. Dianggapnyo hukum idak bersih tu lah kuyu di pesawat tu. Dak sentoso. Mahap ngomong tambah lagi betino. Kalu kamek lanang cukup lubang banyu kuyu tu bae disimbai. Mahap ngomong cukup sudah hukum. Ai kamok. Lokak. Capak je. Ha? Mencapak banyu pesawat itu. Nah, tu. Cuman alhamdulillah, ibu ingatkan pelajaran yang istinja dengan batu itu. Nah, tu. Memang wong ngajar peke ni, Bu, mulutnyo ni nak lobok. Wong ngajar peke ni dak pacak nak ngampet-ngampet ngomong. Karno barang ni dianggap pecak kanji, pecak kurang ajar, pecak dak lemak dengernyo. Cuman men dak disurake, mano nak nyampekan hukumnyo? Jadi kalu mahap ngomong becewok kamu betino di pesawat, ambeklah tisu dokin. Tempekke, lah pecak mahap ngomong lah resing, lah kering, buang, baru simbai be dikit, sudah sah hukumnyo. Kalu nak ngarep dari banyung tadi, kan cangkir kecik itu. Ye, di pesawat tu, cangkir kecik. Ado yang galak taroknyo di pinggir itu. Cukup ke apo? Men kamek lanang cukuplah. Dak jadi, cuman untuk bersihkan jalan luang najis tadi bae. Nah, jadi faqdul ma tadi pacak berlaku di pesawat. Cuman mak mano tayamumnyo, nah, itu kagek ado babnyo lagi sudah ini. Wal marad, sakit. Wa makna sakit, badannyo tadi dak pacak tersentuh oleh banyu. Yang ketigo, penyebabnyo sakit idak. Banyung tu ado, banyung ado. Badan sehat. Cuman masuk sebab yang ketigo, wal ihtiyaju ilaihi li'atsyi hayawanin muhtaram. Banyung ni ado, cuman kalu banyung ini dibuat wudu atawa banyung ini dibuat mandi wajib, habis. Habis banyung ni. Cuman kalu banyung ini dihabiskan, ado hewan-hewan yang nak minum. Jadi banyung ini idak perlu digunoke mandi wajib atau ngambek wuduk karno buat minum hewan yang terhormat. Jadi untuk minum kito, untuk makan kito, untuk minum binatang, ini kalu dibuat wuduk atau mandi wajib, buat makan, buat minum ni dak katek. Nah, mako boleh dionyo tayamum. Ghaira muhtarami sittatun. Binatang yang tidak perlu dihormati ado enam. Jadi, kalu dionyo masuk salah sikok dari enam ini, digunokan untuk salah satu dari enam ini, dionyo tetep mesti ngunoke banyu itu. Dak boleh dio tayamum. Siapo yang dak perlu dihormati? Tarikus shalah. Wong yang idak semayang. Wong yang idak semayang itu hewan yang tidak perlu dihormati. Kito ni, Bu, binatang. Kito ni binatang. Al insanu hayawanun natiq. Dalam ilmu mantek, manusio ini adalah binatang yang bepikir. Binatang itu, binatang tu, hewan itu, itu binatang yang idak bepikir. Kalu kito ini binatang yang bepikir. Ngapo kito disebut binatang? Kareno kito ni samo dengan binatang. Apo bedanyo kito ngan binatang? Cuman bepikir. Kalu soal iman, kalah kito dengan babi, Bu. Soal iman, oh, hebat babi. Dengan anjing, hebat anjing. Iman kito belum pacak dipertaruhkan. Tapi kalu binatang, mereka semua beriman kepada Allah. Hewan dengan kito tidak ado beda. Sapi makan, kito makan. Sapi minum, kito minum. Sapi kawin, kito kawin. Sapi beranak, kito beranak. Sapi tedok, kito tedok. Apo bedanyo sapi ngan kito? Tidak ado. Cuman berpikir dan beramal. Kalu soal manfaat, manfaat binatang dari kito. Sapi, tainyo, daging, kulit, kepala, tulang, sikil, jeroannyo manfaat galo. Muat sop Jakarta, muat sop Betawi, muat pindang, muat apo, ngelantak daging tu lah. Daging kito. Hah? Jadi kalu soal manfaat, manfaatlah binatang dari kito. Nah, jadi di mano nak letaknyo kito nak ngatokan diri kito mulio? Jadi, wong yang idak salat itu termasuk hewan yang tidak perlu dihormati. Mako aku galak ngomong ngan budak-budak yang mudo-mudo, siapo be jugo, kito ni alang kebanyaknyo kendak samo Allah. Tapi yang dikongkon oleh Allah dak ado suang-suang nak digawe ke. Yang diperintahkan oleh Allah Taala, daklah kito ni gancang nak ngelakukenyo. Yang dilarang masih dilakuke. Semayang tu cobo, apolah lamonyo. Misal tangi jam 4.30, pukul 5 nah subuh. Ngacarlah mau mandi, embek lah telekung, embek sewet, nyelegup semayang ku kat, tiduk lah pulo. Tangilah pukul 9. Ini dak tengulet, ngulet, tengulet, ngulet. Tegagak kagek, tegagak kagek. Sementaro hajat ni banyak. Kito ni, Bu, cuma nunggu mati bae. Ye? Kito ni masa ni yang kito tunggu cuma nunggu mati. Cuman kito ni biar pikiran ni sembar. Karena menanti itu, Bu, adalah pekerjaan yang paling membosankan. Segalo gawe men ditunggu lamo. Samo dengan dengar ceramah, men kito dak setuju dengan ustaz itu, matilah nak nunggu ke sejam. Muta tai nunggunyo, kelamonyo pulo. Ngomong apo, berhentilah pulo. Nah, itu dak setuju. Men giliran setuju, biar 2 jam. Ya, ustaz, pendek nian, nyawo. Coba weh, mulut. Lah penyakitan pulo. Ngoceh mengas. Ha. Dokter, Ibu, idak ngenjuk ana ceramah 3 bulan ke depan. Ana ni disuruh istirahat 3 bulan. Cuman idak ado ceramah, mentak pikir palak, sakit palak ni nah. Idak ceramah. Bukan dak lepo, kalu betemu ni lepo. Ana dulu punyo guru Ustaz Muhammad bin Hamid. Kalu kito sanjo rumah dio, dio sakit, nanyo apo be? Tanyo, jangan idak, biar ane inget pelajaran uji. Men di rumah, masuk ngawas budak, ngawas bini, sok nguling tu. Sakit badan. Kalu metu ni, namo dikit banyak hadir majelis. Kalu dokter sudah dapat surat, mesti istirahat. Terakhir diperikso ke Malaysia, Ibu, sudah masuk ke jantung ana ni. Tulang mengas kalu jalan. Balik dari Malaysia ni tadi, Macam mak diremet nah. Jadi anak cek ni lah hari ngewangi. Nah, jadi ginjal tu gerak sakit badan. Mengas, jalan mengas. Dio tu lah nyorong di bandara. Kulo kelir, men dak rewang dak cak. Dak jumput i. Tegang. Nah, jadi kalu apo? Balik cerito nunggu tadi, biar kito tu lepo. Jadi kalu di jero Quran kan disebut, "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun." Tidaklah hidup dunia ini kecuali hidup itu cuman mainan dan melalaikan. La'ib tu la'abun, main-main. Nah, hidup ini dinjuk mainan biar lepo, dinjuk mainan dengan jabatan, dinjuk mainan dengan harto, dinjuk mainan dengan suaro, dinjuk mainan dengan ilmu. Kito ni apo beno mak budak? Man dinjuk mainan lepo. Kalu diilang ribut. Mainan ini jangan ilang. Pinjem wong be rusuh budak ni. Inilah kito. Bini dinjuk mainan laki, laki mati nangis. Laki dinjuk bini, bini mati ribut. Dinjuk mainan harto, harto ilang ribut. Padahal ini mainan galo. Cuman mainan supayo kito ni lepo. Yang kito tunggu mati tu lah. Nunggu apo? Apo nak ditunggu? Nunggu mati kito ni. Bukan nunggu kayo. Lah tuo. Tangan lah tigo kali ngentak lading. Nganu kelapo. Lum beduit. Mato tebok nah, miring sebelah, entak oleh, apo dio? Batok kelapo. Nganu kelapo. Lebih beduit aku. Enteng, jek, gelugu, biji mato, operasi. Ha, tekicik. Panyingok tangan, beler galo. Nak ngarep beduit, dak nguntap. Nah, yang ditunggu nguntap dak nguntap, senang saro mati. Dinjuk mainan dengan cantik. Dinjuk mainan dengan ganteng. Dinjuk mainan galo dengan mobil, dengan rumah, dengan, ini mainan galo. Supayo lepo. Main masakan, tau-tau lah maghrib. Main ibu anak, ibu anakan, main masakan dari kecik bingen. Ha? Nak ke mana? Mainin bahasa Indonesia. Nak melok enggak? Awak jadi bapak eh, aku jadi mak yo. Nah, nak ke mana? Nak nyusui ya? Iyo, wong Palembang, udah main Palembang, main. Mako itu, Ibu, zaman bingen, kito ni cerdas-cerdas otak. Karno siang main ni nang, ngetak-tak main ni, main. Jam tak-tak main ni. Mandi, ngebul, jelantu. Gaweku, jam 2 mulai, ngaca ke gudang garam Mangalem. Jelantu, mandi, jajak pukul 5. Tegak ayah pucuk galengan uya tu. Nak naik dak? Ambek lah baju balik. Rai teh hitam. Cuman pacak berenang. Jajak pukul 5. Kalu pergi sekolah lah kelandasnyo berjelentum dan teruntum. Lepo pikiran. Malem gek sudah isak main jimbo. Sore-sore main tekupan, main pantak lele, yang belah sano main yeye. Jadi lepo otak ni. Zaman ini, Bu, metek entah oleh HP. Hidup katik geradakan budak zaman ini. Ngelantai HP. Hah? Iyo. Katik geradakan. Aku tu ngoceh lah, Bu. Lagi sekolah dulu, pacak be, Bu, ngejo ke melok jualan tu nah. Jualan pagi jadi, jual siang jadi. Siang jual es bonbon. Ada es cekelan pakai kayu yang es lilin. Yang cap macam kuro-kuro, macam mobil. Ana nyual. Sore gek jual pempek, gek jual pisang. Pacak ngewangi bibian nganteri nitip sano ngembek jual. Pacak. Sekolah jadi be. Zaman ini, ya Allah, pergi sekolah balik pukul 4, ngeles sini, masih bengak. Azka tu, Bu, anak kami, Azka, kelas 2 baru. Nak naik kelas 3. Pelajaran ni, Bu. Jadi, umaknyo lah ngewangi belajar di rumah. Pelajaran yang dienjuk pelajaran tu, budak lum belajar. Inilah zaman gilo lah. Pening yang jadi guru zaman ini. Yo idak. Yang tanyolah dengan mantan guru-guru lamo dulu. Kalu dulu, Bu, budak lah dipelajari, dites pelajaran tu masuk dah. Jadi waktu nak ngisi tu lah tebayang. Oh iyo nian tadi ibu ngomong, eh. Ini gurunyo be lagi belum nguasoi. Zaman sekolah dulu masuk guru kelas, "Anak-anak, buka buku Indonesia halaman sekian, baco itu." Lah tahu dio pelajaran, beumur hidup dio guru kelas. Pelajaran agama, matematika, IPS lah masuk di otak galo. Karena beumur hidup buku sikok itulah. Budaknyo pinter, yang jadi gubernur, jadi wali kota itu manusia yang hidup tahun 60 galo. Jadi wong berhasil. Zaman ini nah, pagi tadi muka HP, ada wong ngirim video. Video apa dia tu? Scan apa dia? Pokoknyo ada satu action, satu tarian, yang tarian itu diperagakan cara betino, tapi lanang. LGBT, Bu. Nah, jadi budak didodokkan di kursi, "Kamu mau jadi begini? Bisa, kamu harus menguasai nyanyi ini, bisa berpakaian begini." Jadi budak yang lanang tadi dipakai ke betino, sebalik betino. Jadi akhirnyo, la haula wala quwata illa billah. Jadi semakin hari, Bu, semakin berat perjuangan. Nah, jadi walhasil ala kulli hal, balik mainan tadi, Bu, inilah ngelalaikan manusia. Nah, jadi dilalaikan kita dengan segala kehidupan ini, dilalaikan dengan harta lupa, dengan jabatan lupa. Akhirnya sampai waktu. Nah, sampai waktu. Kita pacak, Bu, pacak galo dibudike. Idung cepek disuntik. Dagu agak libar kecikke. Mak kodong kukusan. Ku peratike, Ibu, wong-wong yang nyuntik rai, ujungnyo rainyo samo galo. Pok Ati itu, Ibu, Pok Ati. Berkali-kali ngomong di TV, "Jangan disuntik muka kamu. Saya menyesal." Aye mah kagak mau lagi, kagak usah disuntik. Ini ane ngeluarin uang mah puluhan juta udah, nggak bisa dibenerin. Kalau nggak makan obat, nggak kayak gini muka ane. Dia ngomong di TV, berkali-kali acara itu diulang. Penyesalan Pok Ati bukan main. Ini melo suntik. Sudah terimolah. Nah, ini nah, kita idak suntik rai, macam-macam bentuk. Wong yang nyuntik rai, jadinyo kumpul pula mak adek beradek. Ya. Mak adek beradek. Mak keben sikok. Nah. Sudah terimolah mano yang ado. Di Dempo itu, Bu, tertulis di salon parak lampu abang, "Sulam bibir 150." Hap dah nak disulam. Bukan jarit strimin. Kalau strimin gambar mobil, gambar mawar. Bibir nak sulam. Sudah, men abai galak ngigit, gigit, nandak sudah. Bibir tebel buat nyicip cuko. Sudah nak, penting ado bibir. Juara Allah buang bibir, gigi be nyongol lah. Mau ngapo lah kamu? Banyak nian manusio ni imannyo belari. Ya Allah. Nah, mako itu, Ibu, pergaulan ini ngusak nian. Mako nak pacak-pacak begaul ini. Yolah, Bu, maaf ngomong, ado jugo majelis-majelis yang ibu-ibu mewah tu, ye. Ado jugo galak ngisi. Oi, malah dengarke ngomongkan harto, Allahumma ya Rabb. Silau. Ilang bedeng duo. "Ustaz dari mana?" "Saya baru pulang." Bawalah tas-tas ini. "Berapa harganya?" Ya Allah, dak nyangka kita, eh. Mahal. Mahal juga rupanya. Oh, Cek Mas, mahal. Mahal, mahal, eh. 200 juta. Hah? Ya Allahu Akbar. Waya-waya tas 100 juta. Allah. Kito ngok kantong aso, jadilah. Penting isinyo. Biar di jero aso itu, kalu ngisinyo cek, berego. Bingen nah. Gerobok bari ni lah. Bingen, nak duit nyelap ke sini lah. Nah. Nah, lepe bari nah. Ngen. Ai, man ponjen saro je. Kelepe bari nah. Nah. Ya. Allah. Jadi bae. Wacek-wacek nyai bingen, punyo bedeng, punyo rumah. Ya Allah. Dak pulo ado isi tas tu, dak pulo ado isi. Action bae, paling tisu yang 5.000 tu nah. Iko, itulah buat ngelapin nah, popo bengkel. Tu ya Allah Rabbi Tuhan. Uji-uji Nabi itulah tadi, kalu kito begaul dengan wong beduit, ujungnyo cinto dunio. Ngawak mobil Kijang tahun 90, malu kawan ngawak CRV. Yang ini ngawak CRV, nyingok ini ngawak Al-Fatihah. Mobil Alphard itu. Ai. Diikut sini aja, Jeng. Nggak usah, ikut saya aja. Ke mana ya? Ujung-ujung naik Gojek. Naik GoCar. Di hati. Mainan, Ibu, mainan galo itu. Mainan. Nah, ladas. Kito lupo. Ibu jingok jam lah, nak kurang perapat tigo. Bejalan terus. Dibuat dengan mainan penesan. Mainan galo ini. Mainan, oh, Ustaz Taufik ceramahnyo penesan. Pacak ketawo, kito lepo. Mainan. Kito lupo, Bu. Kalu mati pukul 3, 15 menit lagi ni. Kalu mati pukul 3 sehari ni, 15 menit lagi, Bu. Itulah yang kito tunggu. Tidak ada yang kito tunggu lain. Mako wong tuo bingen, kapan denger, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, sampai maghrib. Rato-rato wong tuo ngalih. Kapan denger azan? Alhamdulillah, sampai isya. Alhamdulillah, sampai zohor. Wong tuo dulu, Ibu, bedoa idak model kito. Dio bedoa pendek nian. "Ya Allah, sampaikanlah aku ke isya." Sudah. "Ya Allah, sampaikanlah aku ke subuh." Boleh subuh, sampaikanlah aku ke zohor. Sampai ado bedoa, "Ya Allah Tuhanku, jangan kau matike aku sebelum solat." Maksudnyo, misal dio mati jam 2, sudah semayang. Misal dio mati jam 5, sudah asar. Jangan dio mati posisi belum solat. Wong tuo kapan denger, dah beduk. Alhamdulillah, masuk maghrib. Sampai umurku maghrib, cak solat lagi. Dak banyak wong tuo bingen. Nah, yang jelas semua itu, Ibu, mainan. Dihiasi dengan ngawak tas mahal, dihiasi dengan jilbab mahal, dihiasi dengan besalin pakaian, terus. Semua itu mainan. Nah, mako itu wong yang lupo dengan solat tidak perlu dihormati karena dia melalaikan titah perintah Allah Ta'ala. Tu, satu perbuatan kesombongan yang paling dahsyat adalah wong yang dak mau menundukkan dirinyo di hadapan Allah. Bahkan, Ibu, dalam sebuah hadis pernah ana baca, wong yang idak solat itu setiap hari keno laknat. Keno sumpah serapai. Segalo barang yang leket di badan dio nyerapai dio. Kiro wong idak solat, metu dari rumah, rumah tu ngomong, "Syukurlah kau dak balik." Rumah. Dak minum ni, minum. Ha, ni minum, Bu. Yang minum ni wong idak solat. Yang minum ni pos. Ha? Posisi yang idak minum ni idak solat ini, Bu. Begitu, Ibu, kito minum, dalam hadis, ini banyu ngelanat dio. Banyu ni nyerit, Ibu, ketiko nak masuk mulut wong dak solat. "Ya Allah, Tuhanku, jangan kau masukkan aku di perut dio." Uji banyu. Kito minum galak tumpah. Yang tumpah itu, Bu, bersyukur kepada Allah. Lebih baik dio tumpah jatuh di bumi daripada masuk jero perut wong dak solat. Mak itu jugo makanan, uji Nabi. Makanan itu ngelaknat dio. Makanan itu ngelaknat dio. Ye, makanan ngelaknat dio. Ketiko makan nak dipolok, ngetil iwak, molok tempe, segalo yang nak dipolok, nyerit galo, minta, "Ya Allah, jangan kau masukkan aku ke dalam perut dio." Di dalam hadis disebutkan oleh Rasulullah, ketiko kito mandi, banyu buat mandi pun nyerit. "Ya Allah, jangan sampai aku nyimbahi badan dio." Baju yang dikenake, banyu ngomong, "Ya Allah, jangan aku dileketke di kulit dio." Cenela dikenake, cenela jugo nyerit. Segalo apo be yang dipake di pucuk dunio ni ngelaknat galo. Kito beteduh bawah batang mangga, batang mangga tu nyerit, "Ya Allah, jangan kau dio beteduh di bawah aku." Sangking jahatnyo wong dak salat. Tapi santai-santai be. Mako itu, ibu bapak sekalian, kalu kito menemukan kawan, yang kawan itu mengingatkan kito untuk salat, kawan itu ngajak kito berbuat baik, ngajak sedekah, ngajak apo? Kato Imam Syafi'i, pegang kuat-kuat. Tidak akan kau temui kawan di akhir zaman seperti dia. Pe la, Cek, kito semayang berokin, payu. Pe, Cek, kito main ni, jadi. Kito tu diajaknyo jalan masuk ke swargo. Kato Imam Syafi'i, pegang kuat-kuat wong itu. Karno dio adolah Allah kirimkan untuk nyelametke kau dari murko Allah. Nah, jadi mako itu bersyukur. Memang kato-kato wong galak ibadat ni buntu. Itu yang ngehalanginyo ni. Nah, kapan saling duduk, saling awas. Ha, itu be masalahnyo. Kalau kita mau mewah-mewah dikit, ya ada juga, tapi nggak banyak gina. Ada juga. Ye, nah, yang sases-sases, yang kalu ngomong tu jeng, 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 nah, banyak. Ana pernah tahun berapo pergi haji. Sehinggonyo dio samo dio tu ngundang tejeng-jeng. Bareng, bareng Cek Oi jugolah. Gitu loh. Bareng, ya, ya, dak melok. Waktu kito di hotel, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yalah, bareng lah. Jeng. Apo lagi ke namo dio ni, Jeng kalu? Jeng. Oh, ruponyo undangan intelek. Mau ke mana, Jeng? Kita mau ke Masjid Haram. Ikut ya? Iya. Oh, jiko mak ini. Kito tadi tu kecil-kecil, Jeng apolah, jeng, jeng, jang, jeng. Udah, ruponyo panggilan, panggilan mewah. Nah, kito ni tu cek-cek ni lah. Cak cek, cak cek, cak cek. Macik, macak, macek, macik, maning, macak. Nah, itulah. Ni ndak Jeng galo. Iya, Jeng, gitu ya. Dio tu kalu wong Jakarta nian tu enak, Bu. Dengernyo tu enak. Yang ini ni Palembang nah. Nak ngilangkan bahaso gara-gara begaul. Jadi mak mana kita dengernyo, eh? Agak kurang gimana gitu. Ya. Maksud saya tu, walau ada di Jakarta sana, jangan dihilangkan bahaso Palembang tu. Biar di Jakarta sana. Kalu betemu sama-sama kita. Ini madai ngilangkan bahasa kita kan. Ana pernah ke Jogja, bahaso Palembang dipepetnyo oleh budak Jogja. Wong Palembang kak, eh? Iyo, kami Palembang jugo. Palembang mano? Kayu Agung. Yo namonyo Palembang. Jadi kalu kito ngomong bahaso Palembang samo kito, itu tetep idak. Jadi pacak saling tolong. Biar di Batam sano, ana ceramah di Batam, ado 60.000 wong Palembang di Batam. Jadi kan ana ceramah di Batam kan dak nyangka juga ke sana. Jadi dio nelpon minta ceramah, "Jiku mak mana nak ngomongnyo?" "Bahaso Palembang be, Ustaz. Ini ni wong Palembang." Oh, wong Palembang ado kan. Berangkat sano. Jadi ibu nyingok logat mereka ngomong tu agak cekak. Karena mereka di sana nggak biasa ngomong bahaso ini ni lah ilang. Di ngawak bahaso caro sano, caro kito ilang. Jadi waktu dio ngomong tu cekak dengarnyo. Dak pelong. Ha, ana omong kan, biarpun kito anak putra perantau, jangan diilang. Mako wong Jawo tu ado namonyo Pujasuma, Putra Jawa Sumatera. Dio tetep icin ngopo nang kene, nang kono, tetep dio bahaso, ana setuju yang macam itu. Idak dihilangkan. Tapi ketiko ketemu wong sano, yo ngomong bahaso. Ana ke Jakarta, betemu wong Betawi, "Bang, emang ngapain kemari?" "Kagak." Nah, kan susah ngejo. Nah, lepo kena ati. Wong dak kuawo tu mesti dilepo. Uji dokter rumah sakit. Uji dokter rumah sakit. "Ustaz, istirahatlah, Ustaz. Jangan ngomong terus. Jangan apo, ngoceh, tamu tu dak usah dilatih, dak usah kelakar." Nah, rumah sakit masih ngoceh mulutnyo. Ujiku dokter, "Aku penesan ni ubatnyo. Kalu aku tekegel, tambah stres. Nah, berkat diajak penesan ni lepo ati." "Oh, yo Ustaz, Ustaz tu sakit, perlu istirahat." "Biarlah," jiku dokter, "talakkelah. Dak apo-apo ke penesan." Lalu di rumah, dah. Allahu Akbar, tarikus shalah. Jadi ibu ingetkan, anak cucung tu diingetkan. Wong yang idak solat sikok, serumah rayo keno laknat. Idak semayang sikok jero rumah, serumah rayo keno laknat. Nah, zaman Nabi, Bu, ado wong apo, nguberi ontonyo. Onto belari. Ngawak pedang. "Kau kubunuh kau." Belari onto, "Kau aku bunuh kau." Kencing. Akhirnyo ke onto tadi besingitan di buri Rasulullah. Ji Nabi, "Ngapo? Kau tu ngapo nak munuhi onto kau ni?" "Dio tu idak nurut, Rasulullah. Dio tu idak nurut, idak denger kato. Nak kuburu sembelih be." Ji Nabi ngomong samo onto, "Kau ngapo idak ado denger kato dengan tuan kau?" "Ya Rasulullah, mano aku nak nurut dio? Dio lagi dak taat dengan Tuhan, dio tidak solat. Tiap hari Allah nurunke laknat di rumahnyo, aku ni sebelah di rumahnyo tu lah reban. Rebanku ni, Allah nurunke laknat keno aku. Dio lagi dak taat dengan Allah, dio nak nyuruh aku taat dengan dio." Nah, ji Nabi, "Salah kau nian. Kau nak solat?" "Iyo, Rasulullah." "Nah, mano binatang nak taat dengan kau?" Nah, itu mukjizat Nabi pacak ngomong dengan hewan. Jadi ayam, bebek, burung, semuanyo, Ibu, meraso susah kalu dio hidup di rumah wong idak solat. Mako itu ana galak ngomong ngan budak-budak yang males solat, "Apo pikiran kamu idak solat?" Dio ni sekali tigo wang pulo. Laki dak semayang, bini dak semayang. Sekali tigo wang. Ado be bini tu ngongkon semayang, laki dak ndak. Namonyo maksiat. Ini samo iyo. Nah, sampe kato ulama, kalu kito nak nyere ke bini dengan sebab idak solat, pacak masuk. Artinyo, ngapo kau nyere ke bini kau? Dio dak solat, boleh dicerekan. Itu termasuk wanita yang nusyuz, wanita yang maksiat kepada Allah. Mak itu jugo ibu boleh ngelapor ke pengadilan. "Aku, Pak, ngapor ke lakiku, aku minta cere. Khulu'. Ngapo? Lakiku dak semayang. Lakiku dak puaso." Boleh. Cuman ibu, ibu pikir dulu, laki ibu ni bos. Bedengnyo 20. Mobilnyo duo, putih galo. Nah, rumahnyo mewah, ibu sehari dienjuknyo 5 juta belanjo, ibu pikir galak cerai. Kawin dengan mamang itu buntu. Itulah, Pak, menjadi pertimbangan saya. Eh, ogo. Ah, rai duit. Tahan ngorbankan ibadat. Itulah manusia, gilo di duit. Tarikus salah. Wong yang idak salat dak perlu dihormati. Sampai disebut, "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara jihara." Siapa yang meninggalkan satu kali salat tanpa uzur syar'i, maka dia kafir mutlak. Ha, ini, Bu, wong yang macam ini idak bisa dijadike pemimpin, dak pacak, tambah lagi wong kafir. Wong yang idak salat be idak ado pantes untuk menjadi pemimpin. Maka itu dak mungkin kita salat dipimpin wong dak salat. Maka tu dicari yang benar, yang ahli ibadat. Alhamdulillah, sekarang banyak, Bu, gubernur yang mimpin salat. Di Padang itu gubernur azan Zohor. Di OKI kita sini bupatinyo imam salat. Banyak sekarang sudah bagus. Yang memang ado kemampuan ngimam. Biarpun presiden, kalu baconyo jahat, baconyo dak bener, dak boleh jadi imam. Maco salah, basing jadi imam. Jadi imam tu nak pilih-pilihan. Jadi imam nak salah mano pacak. Kalu jadi makmum mano kendak dio, nak miring mengot ancur lebur. Boleh jadi makmum. Jadi imam terajang wong. Wong yang suaro bindeng-bindeng lagi dak boleh jadi imam. Allahu Akbar. Dak boleh wong bingseng jadi imam. Lambat dio salah, makmum ketawo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nak munuh siapo? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hai, uji makmum. Habis jugo masjid ini dibunuhi galo ni. Nah, ya. Nah, makso. Aku ni tigo kali pergi haji. Lah. Aku ni tigo kali pergi haji. Uji dio tu, dio tu tigo kali lah pergi haji. Biar tigo kali. Ndak lah, biarpun lahir di Mekah, dak boleh jadi imam. Allah. Yang keduo, yang dak perlu dihormati, wazanil muhsan. Wong zani muhsan ini wong galak main betinoan. Baik donyo nuo ke laki ataupun donyo bezina. Zani muhsan ini, wong bezina ni ado duo. Ado dio bezina belum kalo nyicip. Ado dio wong bezina, dio bezina tapi memang dio belum pernah belaki, belum pernah bebini. Itu bezina be namonyo. Tapi wong yang pernah belaki, wong yang pernah bebini namonyo zina muhsan. Itu idak perlu dihormati. Wal murtaddu, yang ketigo wong murtad. Murtad ini, Ibu, yang murtad yang secaro jelas. Murtad ini banyak tingkatnyo. Ado namonyo murtad i'tiqadiyah, ado murtad qauliyah, ado murtad fi'liyah. Ado murtad qauliyah, murtad ucapan. Hai, laksaronyo idup ini, murtad. Nung kau. Hari mendung mak ini. Hujan ini. Idak boleh. Nului gawe Tuhan dak boleh. Dio mesti pakai kalimat biasonyo. Kalu mak ini keadaannyo hujan. Nah. Ngapo kau? Anu, palak kau ni pening. Makan godong itu nah, sehat, murtad. Insya Allah sehat. Lantarannyo. Jadi bahaso itu, Ibu, ngusak ucapan. Oh ya Allah, mun model mak ini aku lah nyangko nian, Kak, dari nak belaki ngan kamu bingen. Aku lah teraso bakal saro, murtad. Murtad. Aku nyenang ke mek bae. Mek ngungset-ngungset aku belaki ngan kamu. Tahan ku tinggal ke si anu sehari tu. Mak inilah senang hidup dia. Coba aku menjadi dengan dia sehari tu senang, belum tentu. Mungkin wong itu hidup ngawak dako jugo bini kau. Nah, Ado wong belaki, Bu, maki sikok mati. Belaki lagi, mati. Ha, itu dipenegokan, murtad. Idak boleh ngomong macam itu. Hidup mati Allah yang ngatur. Dak, jadi itu ucapan-ucapan yang rusak. Ye? Ya Allah, panasnyo. Murtad. Idak boleh. Ibu nikmati bae. Nah, ujan pulo hari ini. Makanya nyesel, murtad. Jadi yang ado di alam ini terimo. Ibu, nah, no comment bae. Terimo bae, mano ado. Ibu, halo? Kito makan pempek, adonan pempek ni keras. Kito caton ni. Ya Rabbi. Alah, kena meni ngulinyo. Ya salam. Alah, kekeras kau. Ngutuk gedek-gedek degau. Kito ni ngutuk i pempek ni. Pempek marah dak? Pempek marah dak? Yang sebelah tu nah muannyo. Nahan ati dah. Tiagok lah dibuat ke. Nyaton ni pulo. Alam semesta idak ribut dengan omongan kito. Cuman yang nyadikenyo itu murko. Yang nyadiken wong tadi mati dengan kawin dengan betino tadi, yang kito katoken penegokan dio tadi, itu namonyo murtad qauliyah. Murtad ucapan. Ado murtad fi'liyah, melakukan suatu perbuatan yang di luar dari ketentuan hukum. Nah, samo ucapan qauliyah tapi dio nyo masuk kepada i'tikad. Itulah yang lagi rami di WhatsApp. Ado wong yang ngomong di WhatsApp itu, di video itu ngomong bahwa semua agama itu sama. Ado di WhatsApp-nyo, di-share-share ke wong. Itu naudzubillah. Itu dio nyo pacak kepada i'tikad, kepada murtad. Ha, ibu satu masa kagek insyaallah belajar tingkatan murtad itu ado berapo murtad. Tapi ibu-ibu ado yang melok pengajian di Simanjuntak sudah belajar itu tingkatan murtad sudah awal kitab Sulamut Taufik. Wal kafirul harbiyu, yang keempat wong kafir harbi. Yang ketigo, kok duo, tigo, empat. Wal kafir harbi, wong kafir harbi tu, wong kafir ni ado duo. Ah, sikok lagi, Bu, yang banyak murtad ni. Nyingok wong meninggal. Ha, ini di Palembang ini jadi gawe nian ni, Bu. Makan hati. Ah, ya Allah, adonyo ni. Badan masih mudo, cantik, mati. Ah, ado tu, cekku ni makan hati belaki ngan kak cek. Tahan kenyo bae nak. Makan hati dah. Mati, mati. Murtad. Dak katek mati model itu. Galak didengar di masyarakat, ngatoke makan hati, murtad. Jadi hati-hati, Bu, jangan ngomong seolah-olah macam mano. Hidup mati, sikok lagi murtad. Tapi jadi omongan di Palembang. Wong mati saro. Ha? Ha. Ya Allah, lah 2-3 hari masih lum apo-apo macak ni. Uji dio ni. Oh, kamu njuk tahu lum misannyo yang balik Sungai Lais tu. Ni belum nian anak kak cek. Cuma tahu. Kan nunggu dio. Ha. Murtad. Njuk tahu. Assalamualaikum. Cek, apo kabar? Ya Allah, sehat. Siapo ini? Biba. Misal. Misal. Ngapo, Cek? Cek, sinilah, Cek. Anu ni nah. Macak ni nah. Ini, ini, ini. Ni ya sudah, aku nyabrang. Oh, geruk, geruk, geruk. Caro banyak mobil kan? Geruk, geruk, geruk. Kapan sampai jingok. Ya Allah, Rabbi Tuhanku dulu kau, ya Allah. Sikok ni lah masih misanku. Allahu. Allahu. Tigo kali mati nian. Ya Allah, Cek, nunggu kau nian. Murtad. Iyo, Cek, banyak ah. Idak boleh. Ajal tu belum sampe. Dio datang, ajal sampe. Ya Wak Cek, Cek masih nemoni. Sudah. Nunggu kau. Berarti Cek ini yang munuh. Nah, sudah dio ni mati, bunuh pulo Cek ini. Cek ni bunuh. Dak boleh itu, namonyo murtad qauliyah. Ucapan. Kito ni galak kebiasaan. Nah, ado murtad perbuatan. Biar dak ujan, ngerendem anak lumpang. Biar dak ujan, nyucuk cabe. Itu gawe-gawe murtad. Apo hubungannyo banyu ujan ngan anak lumpang? Ucap-ucap. Ya dak? Banyu ujan anak lumpang. Hah? Iyo. Kebakaran, telanjang, ngebang busuk rumah. La haula wala. Uji api ni dio datang ke belis ni. Ado yang nak pergi biar anak idak nangis, kebet ke baju terakhir di apo? Di tiang apo? Di tempat, iyo, apo, di tempat tedok ni nah. Kan dulu galak make kelambu tu, eh. Ado tiangnyo. Kebet situ. La haula wala quwata illa billah. Maksudnyo tu, kalu semua itu misal diniatkan sebagai ubat misal. Karno gawe kito ni pacak jadi murtad. Kito makan ubat. Nah, ubat ini ni ikhtiar. Bukan ubat yang baik ke. Banyu jampian dengan kiai tadi, ubat. Karno jampian dengan kiai tu, Ibu, caro terakhir kito berubat. Lah, kalu kele berubat, ngabis ke sekian juta, sekian juta, sekian juta. Habis duit. Kiai ni lah ngak banyu. Minta pulo. Minta lah kiai, kalu ado banyu jampian. Ngak banyu, dak ado. Ya. Ngembek ke pulo wadah plastik jampian. Nah, ngenjuk 5.000, borok pulo. Lah ngabis ke duit puluhan juta. Entak kiai tadi, ya, kopi kari. Banyu lah boleh minta. 5.000 payu jadi. Sehat. Dak sepiro ni tadi sehat. Dengan lantaran ni tadi. Kapan ngomong, oi, jampian kiai tu. Mak kayo kunyit dengan kapung. Sehat. Habis duit puluhan juta, entak banyu jampian kiai sehat. Terakhir, payu 5.000, 5.000. Njuk uya sahang, uya ngan sahang nian parak. Uya, ado nian. Wong awak ke uya ngan sahang, wadah tisu. Jiku apo dio, Cek? Uji wong uya ngan sahang. Payu sudah. Labih nyampi tadi ngeget sahang, tepedes lah mulut. Oh, je kene ayo nian. Dio lah minta jampian, kito ngeget sahang. Payu sudah negok sahang. Sahang idak digeget lagi panas. Payulah. Jangan dak digeget, luan rayo geget tu ikok. Dio sehat, kito panas mulut. Keempat tadi kafir harbi. Wong kafir harbi tu wong kafir yang nak ngehancurkan Islam. Kafir ni ado duo, ado kafir harbi, ado kafir zimmi. Kafir zimmi tu kafir yang hidup di negara Islam, tapi dio taat dengan hukum Islam. Itu dak boleh dimusuhi. Ah, kafir yang ado ni nak musuhi kito galo ini. Yang ado ni nak musuhi kito galo. Pecak benci nian dengan Islam. Apo dio wong Islam nganggu dio idak? Wong Islam cak nak dimusuh-musuhi, nak nguasoi Islam. Wal kalbul aqur. Yang kelimo, anjing gilo. Nyingok anjing gilo ni, Bu, kalu wong kampung buntutnyo ke bawah. Jadi buntutnyo melitnyo ke bawah boyok. Bukannyo kalu anjing kan biaso buntutnyo atau ke pucuk. Dio ni masuk ke bawah nah. Ah, itu anjing gilo. Idak perlu dihormati. Yang keenam wal khinzir, babi. Nah, enam binatang ini, Ibu ado banyu di rumah seember. Buat ngembek wuduk cukup. Tapi banyu seember ini dipinta oleh tetanggo kito yang idak solat. Idak boleh Ibu enjukkan buat wuduk ini. Idak boleh enjuk ke dio minum. Buat anjing minum, idak boleh untuk wuduk. Nah, jadi tigo penyebab inilah penyebab diperbolehkannyo tayamum. Kagek insyaallah kito teruskan mak mano caro ngembek tayamum. Wallahu a'lam bishawab. Apo dio nak